Belai no hambai tini kokthumnairokno. Tabuk Tripura Sarkar ni under o Education Department ni je Tripura Board of Secondary Education ni je chairman 29 tarik January o je atta district ni je porikha center tongmani jagao Kokborok no Bangla script bai no swi ridi, Bangla script bai no porikha ma rinai, Bangla script bai jodi kebo swiya hwnkhe borokno FIR khlaidi student rokno hinwi jeta samani. O jagao obohai kuno official kagoj order ongkhorjak kwrwi. Haiphano o je porikha naharnairok, je center rok chaloknairok, protekta district ni officer rok aphuru sungkha phung, angbo joto report mansukya je tabuk jodi FIR rinani hwnkhe, tamo wngwi FIR rinai, saboni mungwi FIR rinai? Protekta center o 150 jon, 200 jon Kokborok swinairok tongo hwnkhe, porinairok tongo hwnkhe, jotomoni mungwi de FIR rinai? Hwnkhe jehetu nwng chairman ba, nwng o aboni kaisa guideline office order chwngno rohordi hinmani abo rohor manliya phung. Haibo verbally sajakka je ang bukhuk bai samani, obono order ang abo likhito kuno rohoya hinwi samani rok hinwi khwnao, kintu bwswk twi abo kubui ang sisukya. Jodi no sai tongkha hwnkhe abo kaham kok. I omtwi situation ba je omtwi wngmani, i obono dophani kokthaino bwchwlwi kaiwi bwthai thaimani sal wngnai hinwi obono milestone i dophani hinwi ang uansuknai. Tamoni bagwi hinkhe ageo hinkhe je sorkar, ageni sorkar mane CPM sorkar, borok Kokborok salno, Kokborokno sorkari babe grohon khlaiwi, jephuru borok circular tikhlaio, aphuru script ni kunu mention kwrwi. Script ni mention kwrwi abo wngkha 1979 o wngkhana khub sombhoboto. Jehetu script mention kwrwi hinkhe, aphuru o nwng jekunu script bai no swidi hinwi agree khlaimani hahai. Bangla hamjaknai khe Bangla bai swidi, kok, Roman script hamjaknai khe Roman script bai swidi, Devanagari hamjaknai khe Devanagari swidi. Tabuk hinkhe wansa bo baksa Kokborok subject naharo. Chini borok rok English bai Bangla honours porima hai borok bo naharo. Je wanjwi bosongni borok porjonto se Roman script bai Kokborokno subo swi tokjago, pori thokjago hwnkhe. Tabuk je borok rok kok wanjwi script bai swiya hwnkhe borokno FIR khlaijaknai hwnkhe. Tabuk je borok kok wanjwi script bai swi se maya hwnkhe, baksa borok CBSE ba wngkoni tongo, nini ICSE board ni tongo, Kokborok naharnairok English medium ni tongo, Tripura Board of Secondary Education phano baksa Bangla subject naharya, Hindi, Kokborok, English bai porainai tongo, jemon Yakhli school hai rogo. O borok rok swi se maya hwnkhe je Roman script bai swiya Kokborok swiya rok, Kokborok subject naharnai rok, norok jotto twiyo kochok sidi hi samani hai de abo ang siya. Aboni bisingwi bo Kokborok subject jodi kaisa fail hwnkhe, porikha se fail wngnai hwnkhe, je Tiprasa rok Kokborok subject se fail wngkha hwnkhe, kok wanjwi script bai swiyani bagwi abo bo jaga sogwi nai je uansuknai rok uansukna nango. Tabuk ang je simani hwnkhe, je borok Kokborok sanai, je Kokborok swinai, abo wngkha tamo hinwi chwng je community ni borok rok je kok sao ba je kok swio, je kokthaino borok khao chobo, aborok le saboni hinkhe speech community hino. Je community o kok bai speech khlaio, kok sao, o speech community no nwng deny khlaioi, chaprioi nwng hai se mangnai hi hinkhe abo gothiya. Tabuk chwng Hindi no phano chwng Roman script bai swidi, somosto prithibio pinnani hinai bui hinkha khe chasano ba. Kok wanjwi no phano Roman script bai swioi somosto hayung gwnangwi pirdi hinkhe gosino ba, aboni bagwino ani kokthaino ang tam bai sanai, ani kokthaino ang tam bai swinai, wngya bono sayawi ang je samani se ma khlainai hinkhe abo gothiya hinwi ang khe chong. Hwnkhe tabuk Tripura TPSC ni bwkhago je President Dhananjay Gono Chaudhary je omo hai khe instruction rwi tongmani without notification, without paper. Hwnkhe a jagao tabuk je speech community, hai khe ba je Kokborok je sanairokni bisingo, borokno TPSC ni sakao bo IPC ba UPC ni bisingo bono law ni bisingtwi bo hai khe FIR khlai man, bo bahai? Abo to ain kanun to ang besi siya, aboni bagwi norok je khobor thumnairok, je Tripura Board of Secondary Education ni je chairman ba president tongnai, borokno bo norok thang kok thum kha khe chao. Tamoni bisingtwi khlai o kwthar satro rok, tini jeta satro tongnai, phainai salni chief minister, phainai salni boiganik, doctor, engineer wngnai. Tamoni bagwi norok borokno holong bai sini toni hinwi norok sung kha khe chanai. Ang sina muchungma kahai. Tripura rajyo o Kokborok movement khlainai rok Kokborok ni abo wngkha MFK hin kaisa tongo, Movement for Kokborok. Hai phano thanai bisik nwi bisik tham swkang tai kaisa bodol achai phikha, je bodol no hino RSKC hinwi, Roman Script for Kokborok Choba. Abo chikon chikon non political, non religious songstha rokno twiwi 56 bodol no twiwi aro TSF tongo, CPM ni TSU bo tongo hin khwnao, nini YTF tongo, hwnkhe nini ATISA tongo, IPFT ni chhatro bodol, tai Tipra Motha ni student bodol, joto miliwi abo je 56 organization borok joto movement khlai tongo. Hwnkhe tabuk ang khwnamani Kokwanjwi script bai swiya hwnkhe Tripura Board of Secondary Education ni je chairman ba president order rikha protekta district ni officer rokno, norok chhatro ni mungwi FIR ridi kaham. Hwnkhe je borok Kokborok movement khlai tongnai rok bo, borok bo sao, bo bo master, bo bo examiner, bo bo aro naikolnai sa. Kokwanjwi script bai swidi hinwi o dino jur khlai. Chwngbo FIR rinai hinwi borok bo protek center o aro borokni borok tongnani kok. Hwnkhe abo chini bisingo kaisa oroi poroi wngnani lama hahai ang nungjago. Aboni bagwino sorkarni bwkhaktwi wngthong ba omtwi Roman script ba script no swinai rokni bisingtwi wngthong, aborokni bisingwi abo oroi poroi wngyani poribesh wngya hwnkhe gothogo. Aro aswkno ang sanani muchungo je ani nogo wahan sesa tubukha hwnkhe ang khaklu bai de chanai, alu bai de chanai, mosdeng bai de chanai, obo angno uansuknai bwle. O wahan phalnai sale tamni bagwi sai rohorna ba, nwng jesa kwlai phano mosdeng ma chanai, nwng jesa kwlai phano alu bai thok bai khlai ma chanai hinwi sai rohorna ba. Aboni bagwino omtwino hwnkhe chini Bharatborsho sadin wngya kho, oro independent wngya kho. Ang kok sanani ani odhikar kwrwi, script selection khlaina ani odhikar kwrwi, ang bo kok bai ang hamjak, bo kokthai bai swikha khe ang comfortable wng, abo saimaya hwnkhe abo jorano kok sanai. Aboni bagwino onek somoi sao, whether Kashmir issue is raw or overripened hinwi samani. Abo onek bosorni pore last o hwnkhe tabuk je siddhanto najakkha, borok rok gosiya wngphano talikha o rwjui ma nakha, aboni bisingtwi khapang tekto nangmani bisingtwi borokni bisingtwi taibo chaya lama o thangwi gila samung hamya wngwi phano mano. Kashmir ni chini santi ya, osanti wngma hai, i dopha bo script ni bisingtwi osanti ta wngjathung abo ang naio. Kaisa kok swrwngna tongo chwng, belai swrwngna nango. Chini nokchu nok arini thani phano, chini protibesi desh ni thani phano chwng swrwngna nango. Pakistan bai, Purbo Pakistan bai Poschim Pakistan, aro Pakistan ni borok rok o aro tamo saka hwnkhe, bortoman Purbo Pakistan Bangladesh ni borok rok no saka je norok Urdu bai se kok wanjwino oro ma sanai, ma swinai, Bangla baiya hi hintanino bhasha andolon wngte wngte last o nini Purbo Pakistan, Poschim Pakistan wngwi Pakistan alada desh, Bangladesh alada desh wngkha bwle. Base tamo abo wngkha twiwi, bhasha no twiwi. Amtwi phano wngmano, i porikha ni simi phano espar uspar wngwi, "Ao, norok no jitikha, norok no Roman script bai swisidi," hinphano rimano. Bharat Sarkar je siddhanto namani, BJP Sarkar, Modi Sarkar je siddhanto namani, somosto Bharatborsho o, somosto Uttor Purbanchalo kebono bad rinani bagwi ya. BJP Sarkar samo ontim borok rokni bagwi se ang uansugo, ontim borok last bench o achuknai, bongni bagwi se uansugo hwnkhe. O uansuk thani, o aroni borok uansuk yawi, oroni borok de chaya khlai uansugwi toni, abono bongni jagao thang sogwi rinani kokthairokno, je 56 organization je samung khlai tongnai, je sogoya jaga sogoi thong, abo ang kuchugo tongnai Kaitorni thani ang suar borok borokno rithong hwnwi ang uansukjao. Hwnkhe tabuk nwng to saka, Tripura hasteni Pradhan Mantri Narendra Modi lukurokni ontim bektini thani ono borok luku hamkraini bagwi hapangni ba hakotor hapangni sorkarni sep sap thagwi sogwi tongo. Tabuk norok i Tripura hasteni Jonojati Morchani bwkhaktwi ba Tripura hasteni BJP bodolni Jonojati Morcha to kaisa bedek. A jaga khe norokno mungsa phano o Roman script twi swngjak ya de, hai khe ba tabuk norokni je o Roman script no twi bo bahai norok Jonojati Morchani bwskangni salo choba wngnai, uttor tamo wngnai abo? Jonojati Morcha tongo BJP ni Tiprasa bodol, Tripura rajyo o. Ang to sungjakni jaga sogwi ya kho ba, je chini soijon satjon MLA tongnai, chini borok rok, ba cabinet minister, ba rajyo committee o je podadhikar, Jonojati Morcha ni president, GS, borokno nichoi sungkna, kintu ang le kunu jaga o meeting no ma thangya kho, subo sungjak ya kho, sungjak ya phano ang sanani hwnkhe, ang osuno sao, majority must be granted. Ang Roman script ridi bo hiya, ta ridi bo hiya, Bangla bai khlai di, Devanagari bai bo khlai di hiya, je kok sanai rok, speech community hi ang je samani, ba je borok kwbang je sano abono no ridi hinkhe ba aro bo paisi tongkha bwle. Waini waini commission bo borok rai rikha. Hinkhe CPM sorkar 1979 no poila chini kokthai kok rokno twiwi chengkha. Borok kaisa space narwkkha. Tamo? Nwng kok wanjwi bai ma swinai, hai bo saliya. Devanagari bai ma swinai, hai bo saliya. Roman script swinai bo ma saliya. Tamani aro Roman script bai bo boi gila ma sapokjak nugo ang. Bangla bai bo sapokjak nugo kwbang, kintu Devanagari bai khe sapokjak nukya kho. Tabuk aboni bagwino ang sanani muchungo je o space tongmani bagwino chwng tini alochona khlainani phano, kok salainani phano jora tongkho. Hinkhe je jagao 17ta 18ta college Tripura rajyo o 2021 ba 22 o wngkhana aro kaisa government ni bisingtwino je census khlaimani, je college tongmani jagao 36 jon chhatro se kok wanjwi script bai chwng Kokborok porinani muchungo hi hino. O jagao Kokborok Tiprasa dophani borok ya bo je Kokborok subject porinai rok wanjwi dophani borok rok porjonto sao, yes, Roman script hinkhe abo subo swithogo, porithogo, spelling method rogo abo kunu mistake wngya hinwi samani tongo. Je college tongmani Tripura rajyo o 36 jon borok se Bangla script bai Kokborok swinai hino. Hai phano je rinai rok, sannai rokno phingklugwi tonikha hwnkhe abo jora tamo wngnai, abo jorano sasinai. Khe to chwng tabuk saimankha je TPSC o je omo hai khe Roman script no Bangla bai swinani dagimung rwmani yagulo uklogo phan rwnai tongo, hai khe ba lai thangjak salni ex MLA tabuk Atul Debbarma bo thangwi aro petition khlaikha. je Roman script no, Kokborok Roman script no Bangla script bai no ma swinai hwnwi omo hai khe TPSC o thangwi je bo petition rwmani yagulo no obo hai khe teibo borokni phan mankha. Hwnkhe tei khaksa phasing kwbangma Tiprasani intellectual bororok bo kok silchawi kok kasai tongo, kok silchawi khorang tisai tongo je Atul Debbarma hwnkhe Tiprasarokni anti Tiprasa. Kokborok Roman script ni committee o bo tongo, hai phano Kokborokno kasarwna naiya. Aboni bagwino tabuk TPSC thangwi hama khe petition rok rwo. Bini birudde chwng andolon khaina nango. Jotono khorang tisana nangnai Tiprasarok Roman script no twi. Nwng je as a Jonojati Morcha BJP ni phaising twi norokni bobo hai uttor tongnai? Da Atul to, Doctor Atul to bo ex MLA, bo borok kaham. Bo belai constructive. Hai phano bo Devanagari bai se Kokborok no swinani hinwi sao, Bangla script bai swinani hinwi bo ang le sama khnaya khu. Hingkhe ang bo bai kok salai phuru bo Devanagari no bo chajakma rok prai ang share khlaiya bo ang bai. Hingkhe tabuk bo saichuk thangwi Tripura Board of Secondary Education ni chairman ba secretary rok bo thangwi Kokwanjwi script bai no Kokborok swidi hinwi no jodi accept khlainani hinkhai abo to ang siya. Kintu ang je nukmani hinkhai bo thanai 2023 ni Bidhan Sabha election no BJP yakhai rikha bwle. BJP yakawi bo nirdol vote bwchakha. Aro chini takhuk Bikash pass khlaiwi tabuk tribal welfare minister. Hingkhe bo bodolo kwrwi bono ba bo boni committee ni chairman di tong, ang to prosason ni besi siya. Kintu bo thangwi Tripura Board of Secondary Education no Kokwanjwi script bai no Kokborok no swidi hinwi approve khlai ri mano hingkai. 15 lokho, 16 lokho Tiprasa tong hingkai. Bo ek side saisung, tei somosto 15 lokho Tiprasa one side hima hai wng tong ha bwle. Abo busu jora twi bastob ang to sisuk ya ba. Kintu omtwi no jodi wng tong kha hingkai, abo je siddhanto nanai rok, je decision nanai rok, abo jwngjal ni bwchwlwi achai rima hai ang ma tong ta. Tamni bagwi hingkai bo saisung decision nawi de, tai joto borok rok je script naimani no, bo jemon Devanagari bai naimani, Devanagari bai porjonto nailiya, Kokwanjwi script bai naio. Iya borok khai ang officially ang siya ba, ang abono ang siho sukya kho. Jodi no hai khlai tong hingkai, borok no bo norok thang sungwi di. Nwng saisung samani bagwi se, au, Bangla bai swisinai hinwi Tripura board siddhanto nasui bwle hinwi abo norok sungwi di. Jodi aboni bising hai no wng tong hingkai, chini oro je borok intellectual rok, je borok swi kwrwng, nai kwrwng, uansuk kwrwng, je kokmung, kokthai, koklop swinai borok rok, intellectual swi kwrwng rokno o kok thaisa baino hakoro phobwi rima hai ang ma tong ta. Abo hai khlai ya na hai ang ma tongo. Ang norok sa phano ang to abo sisuk ya ba, abo norok taisa cherwi nai di hinwi ang norokno koi jao ta. Karon chwng jesa khlai phano borokno oroi poroi khlai man chaya. Borokno chwng o andra gundra kok sawi bo chaya. Ang bo thangmani bo siya, hingkhe bo thango hinwi ang sai maya. Karon Doctor Atul constructive borok, bo ekjon doctor, bo ekjon MD, bo omtwi negative siddhanto naglak hinwi ang uansugo. Negative siddhanto jodi nawi no, bini kokthai nawi jodi Tripura board Kokwanjwi script bai Kokborok swinani hinwi ang sikluk rio hingkai, o abo besi din, tamo hinwi bana, o abo hor chungmano hai ang uansugo ta in future o. Hingkai ba i sorkar ba i borok rok je netritto khlainai rok ba CPM ni hinwi se teibo chaya nukjak sinai bwle. Chini borok CPM se kaham hi hinsinai, omtwi hingkai. Borok le Roman script bai bo swidi. Kokborok, Kokwanjwi script bai phano swidi, Devanagari bai phano swidi hinwi space phano narwk toni kha. Nwng le abo haiya, tini simi tala bondo wngkha hi hingkai abo borok rokno tamo hinai. Nwng bukhukno khawi toni phano bwkhano khawi manya. Yak yakukno khawi toni phano nini bisingni giyanno khawi narwk manya. O abo salsa horni maichudi wngno i ha sakao. Abo ang kiri hor ta. Tabuk oboni related no tabuk student rok, je student rok Roman script bai question ni answer rwmani yagulo FIR khlaijagwi no tongkhai. Hingke tabuk student ni guardian rok tabuk Roman script bai rikha hingke, answer rikha hingke FIR khlaijaknai hingke guardian ni phasingo. Guardian rok tabuk ani bwsa porikha rwnani Roman script bai porikha rikheno question ni answer rikha hingke no FIR khlaijaknai. Hingke bwsano sabo hamya khaina muchung, bwsano, bwsani future kaham no naimani. Aboni yagulo tabuk abo hai rok khe jodi no FIR rok khlaijagwi tongkhe, guardian rokni phaisingo nwng tamo saklaimung tongnai je Roman script bai swikhe FIR khlaijaknai, Bangla bai swikhe FIR khlaijakya hwnkhe decision tamo nangnai guardian rok plus student rok tamo saklaimung tongnai ni? Belai no kaham kok sungkha, omtwi rokno chwng walaina nango. Kokwanjwi script bai nwng ma sinai hinwi jodi dagijak kha kai. Chatroni buma bupha simiya, chatroni bo durgoti, buma buphani bo durgoti, chwng jete school chalok tongnairokni bo durgoti. Hinkhe i khipino Roman script approve wngnani laite sang tongmai hang nugo. Tamoni bagwi hinkhe je borok Bangla bai se poribo maya, swibo maya, nwng masi ma swinai hwnkhe. Je swi maya satro rok, Roman script bai swinai hinwi bwkha chongwi tongnai satro rok, o dino no joto porikha hall ni ongkhor sap thangbai kha hwnkhe, porikha se riliya hwnkhe, nwng tam khlainai ba? Abo kuchugo tongnaisa siddhanto nawano. Tar mane, i khipino kaham kaisa siddhanto nanani jora sokpai sukha. Karon Netaji Subhash Chandra no chwng belai no ma khulumo. Sadinota sanai maya phung, abo adai se ma khlai hwnma hai. Je chwrairok tabuk Roman script bai swikha khe nwng jelo ma hapnai hwnkhe, ang jelo hapnai. Teibo ang Kokwanjwi script bai swiya, ang manya, hi hina nangthani ble. Satro no kunu din jelo chobwi maya. Ga bo kaisa prithibini itihas wng thangnai. Ani mani kokno ang je bai swina muchungo, jebabe ang swina muchungo, porina muchungo, abo ma poriyani bagwi, ang Roman script bai Kokborokno ma swiyani bagwi, Roman script bai ang ma poriyani bagwi, Tripura rajyo o je madhyamik ba 12 porikha rinairok 20,000, 30,000, 40,000 satro rok jelo kwlaikha hwnkhe, taini dino Roman script approve de wng thangno. Sape bor ma hai, obisap rikhe bor mano ma hai, chini ahai para rogo sable nwng taklai thwilang sini hwnkhe o bosoro mai manpho. Thik amtwi hahai de wnglang jano. Hinkhe je jagao Pakistan ni borok rok, somosto purbo Pakistan ni borok no kogoi sarbonas khlai rinai hinai man jorao se. Sudu ekta bhasha ni andolon bai se bongni Bangladesh sadin wngkha 1971 o. Hinkhe i dophani bisingtwi phano ta wngdi hinkhe wngo, ta wngdi hinkhe wngo. Chwng nuk tong ble, joto no ham ble. BJP, Bharatiya Janata Party kok kisa kom sao. Party ta siddhanto nanai rok samung besi khlaio. Jemon CPM rok onek andolon khlai rikha borokno, Riyang soronarthi rokno toniya hinwi 24 bosor BJP phaikhe no toni rikha ble. CPM rok chupchap bukhugo twi kuplung ma thangkha ble. Chwng kunu din Maharaja Bir Bikram ni bumung bai airport khlai di singer bile chwng saya ble, chirikhokma kwrwi ble. Narendra Modi tai chini oroni thanai Chief Minister Biplab Kumar Deb, oroni Tiprasa rokni bwkha bujiwi bo thang sawikha. Ridi abo, rikha ble. Hingke omtwi khlai achievement wng tongma jorao, i khipino de Roman script bai de Kokborok ba approve wngkha hinjakno. Or hai phano wngthong. Chini thani o Roman script bo kwtal, Kokwanji script bo chini kok ya, hi Devanagari bo chwng chini ya. Hingke chwng international level o chwng manjuna hingke Roman script no no chwng yachakna nango. Hingke national level bai chwng kwrwngna hingke Devanagari bai no chwng kwrwngna nango. Kokwanji le chwng jesa khlaibo man tong ble. Aboni bagwi no Devanagari kokthai jodi chwng Kokborok bai phano swiyo je kwrwng rok ta, Roman script bai to 99% no swinai. Je borok Devanagari bai swinai phano swikha hwnkhe bo Hindi bai Kokborok bai swikha hwnkhe taibo chini borok kaham khlai rwngnai bwle. Kintu jeswk phano hindi chini borok rok, chini je Kokborok sanai tei swinai rok Roman script bai hwnkhe swithokjago, porithokjago, abo je borok riya hinai bobo sio. Hwnkhe kok khai hai. Bangla medium no English medium o turn khlaio. English medium o pore riwi English sanani bagwi chini borok rok bwsano English medium o rohoro. Sudi chini borok ya. Chini dophani borok, buini dophani borok English khai phwrwngo. Hwnkhe o script bai simi Kokborok sana jai khe bada khlaio. Abang imang chatwi chablai. Hwnkhe nwng English medium o bo nwng borok rohoro. Sudu English no chwng hamjak ya, chwng script no chwng Kokborok swinani abo khe bada rio. Ang abo bujiliya ta. Aboni bagwi no bo jaga singkluk toni. Abo bo hai de ba wngkha. Roman script bai Kokborok swikha kai. Hayung gwnangwi, haste gwnangwi, haktor gwnangwi Kokborokno hayungni bororok dakti swrwngkha hwnkhe, abo taibo pirjaknai hinwi deba kirijagwi bo buiba kasui tong. Abo siyang. Aboni bagwino phainai sal chini hamya ya, phainai sal chini kaham. Guardian rokno bobo hai motivation hai bo uansukmung rwnai tabuk student ni guardian rok. Borok to student rok ba bwsani bagwi onek bwsani future no uansugo. Borok bobo hai no decide khainai tabuk, bo decision no decide khainai. Guardian rokno tai rwng swrwngnai rokno ang koinani muchungo, nokni bwsarok kok wanjwi script bai aro swngmung tong phano answer hwnkhe, uttor hwnkhe abo Roman script bai no riphaidi. Riwi jodi jail o hapna khe hapdi. FIR mwsana hwnkhe mwsadi. Ang rwsi rwngya hwnkhe kok wanjwi script bai swinani. Ang bhekle rinai ba? Ang ani, ang mai se chanai, ang awan chaya. Hwnkhe nwng ano awan chadi hin jur khlai khe wngya bwle. Hwnkhe Bharatborsho sadin wngya kho. Tabukbo independent wngya kho, dependent wngkho. Tabukbo British ni raj chalok tongkho, amtwi bujokjaknai bwle. Aboni bagwino chhatro rok je rina muchungmani, Roman script khe Roman script, Devanagari khe Devanagari, Bangla script khe Bangla script bai no swi phaidi. Hai sa phano besir bhag borok no Roman script no favor khlainai. Tabuk Tripura hasteni BJP bodolni bwkhaktwi lai thangjak assembly o kok kasaka Roman script no twi. Tabuk CBSE o Tipra Mothani leader of opposition je khorang tisamani, Mothani, Motha party ni bwkhaktwi je assembly kok tisajak kha je CBSE o, tabuk Tripura hasteni Chief Minister CBSE o aboni letter rohornai hinwi je assembly gosimani yagulo. Tabuk norok Tripura hasteni BJP Jonojati Morchani bwkhaktwi bobo hai uansukmung naharkha, bobo hai step naharjakha. Ar tumungno abo hai naharjagwi tongwi tongkha hwnkhe norokno kok thaisa phano suda swngjakha je BJP Jonojati Morcha Tripura hasteni Jonojati Morchano norok tamo decision nai, norokni boktobo tamo suda swngjakha, bobo hai phirokmung. Chini opposition leader assembly ni Animesh Babu kok kaham no aro raise khlaikha. Bo Roman script bai Kokborok swinani hi samani no, abo Tipra Mothani sartho ya, abo pura dophani sartho. Sudu Animesh Babuni bektigoto sartho bo ya, abo Tiprasa dophani sartho. Borok je, bo je samani, borok je khlaimani, ang Tipra Mothano simi abo wngkha ya, ang as a opposition leader hisabe bobo, bono bo i dopharok khulum horka, khulum horo, borokno salute rio. Abo hamya samung bo ba borok khlai liya. Hingke abo particular party ni bagwi ya, abo dopha ni bagwi bo kok samani, abo jotono hambai rikha borokno. Hingke tabuk nwng samani BJP Jonojati Morcha no kok thaisa mungni sungkha hingkai, ang khai sungjak ya khu, party o ani pod tod rok bo kwrwi ba, omtwi meeting rogo bo ang ma thang ya kho. Sungjaknai hingke tabuk je nukmani, MLA rok, montri rok sungjak khna, borok sungjak khna saimaya, ang le omtwi salaima jaga ma thang ya khu. Aboni bagwi ang sanani muchungo je porikha rinairok, porikha rinaini buma bupha song uananani kwrwi, karon bo Bangla script bai se porikha rimaya hwnkhe porikha fail wngnai bwle bo. Aboni bagwino Roman script bai phano ri phaidi, je wngmani wnglaiano jorano kok sanai. Tabuk hasteo BJP Jonojati Morchani bwkhaktwi, BJP Jonojati Morchani president o tabuk tongnai montri Bikash Debbarma. Boni tabuk Tribal Welfare Department bo bini yago, bo as a montri. Tabuk abo hairokno khe BJP Jonojati, state BJP Jonojati Morchani bwkhaktwi abo hai kunu kok lam danglaikha tabuk. I khepeno omo hai khe je Roman script no twi uttor, question answer o uttor ri khe pher wnglainai hinmani. Aboni bisingo norokni i Tripura hasteni BJP Jonojati hai khe ba BJP ni party ni bisingo obono twi alochona wdang wngkha. Hai khe ba tabuk je BJP Jonojati ni president montri hai khe ba president ni bwkhaktwi kunu omo hai information kok lam salaijaknai, omo hai rok meeting rok ni bagwi kunu prostab da naharjakha bahai information? Tabuk to BJP Jonojati Morcha ni president chini borom gwnang Tribal Welfare Minister Bikash Debbarma ya. Tabuk to ani dara Da Porimol no chongjakha, chongjakha agini Dhalai district ni president, ex MLA no Ambassa ni. Tabuk bo se president. Hwnkhe bono bo su sungjakha ang to siya. Kintu chini Tribal Welfare Minister no bo suri sungjakha ang to siya. Ang khe sungjakya khu. Aboni bagwino borokno sungkaino chanai, tamo khlai siddhanto nanani. Karon no SC Morcha ni khai, SC ni matter o hwnkhe SC Morcha no sungjago. BJP khub ekdam concrete decision nanai party no. Oro minority morcha hinwi jate tongmani thuruksa rokni. O thuruksa ni interest matter hwnkhe borokno sungjago. OBC ni khe OBC no sungjago. Sikla ni khe sikla no sungjago, krisok ni khe krisok no sungjago. Thik amtwi hahai. I Jonojati Morcha ni leader rok no suri sungkha. Obo khe ang siya, ang khe sungjakya kho, borok su sungjak khna, borok no sungwi naidi. Je tabuk Tiprasa dophani bagwi script no twi je issue karwi tongmani, haiya khe ba mani kok no swinani porjonto rijak ya khai je BJP hapang tong phuru omai khaijak tongmani, tabukni je issue o. Buini ha rogo, kubun haste rogo chwng nugo, dophani bagwi jephuru issue karo, aphuru o pod resign ri dophani sarte samung tang phaima rok. Kintu khoroksa phano Tiprasa rok tabuk porjonto dophani sarte aswk satojagwi tongo, khlaijagwi tongo, kebo resign rwi dophani sarte phaimani nukya kho. Nwng bo to khoroksa BJP ni MDC, dopha omo hai khlaijak tongmani yagulo siditwi tam bagwi BJP o aswk Tiprasa rok tabuk bo minister tongo, MLA tongo, MDC rok tongo, kusubui tonglai dophani bagwi tam bagwi khorang tisalai? BJP ni elected neta rok tai Tipra Motha ni elected neta rok ba IPFT elected neta rok tamoni bagwi resign riya, abo to borok no no sungdi. Kintu ang to national party khlaio, national party je khlai tongmani BJP, BJP Roman script chajakya party. O jagao BJP chajakya phano ang chajakmani kokno sawi tongkha, ano jephru phano jesa siddhanto naimano, abo bo to kok kutukno norok tamo uansukya ba? Abo bagwino ang sao, ani borok rok je Kokborok swinai sanai rok je phaisingo tongo, ang ayangno tongo. Tabuk Roman script no hamjaknai 100 jon ni bising 51 jon tong hwnkhe ang borok bai tongo. Devanagari hamjaknai 100 jon ni bising 51 jon hwnkhe ang Roman script no hamjai ang Devanagari bai tongo. Je wanjwi script no hamjaknai hwnkhe kwbang borok ang borok bai tongnai, ani siddhanto ta. Kintu tabuk Roman script no hamjaknai kwbang 99.9% aro ang borok bai tongo. Abo de tei tamo kok kwrak sanani ang bujiri se maliya borok rokno. Ang to sao. Obo resignation ni buphang tong khabla. Aboni bagwi ang sanani muchungo. Nini pod, chair, power, money abo tini tongo khna kwrwi. Nini kokthai ani bwthwi bai nanglaijak, ani khapang bai nanglaijak. Ani dophani kolom twi ani sago nangjak, ani lamani hadwlwi ang bai se gwdalai tongo. Abo tai nwng pun bahan cha cha, hwnkhe ang chaya tongya. Hinkhe no to ang chao, hijakmani ble. Norok bo abo ang pun yathek no hai wakhrum chao hinwi tei sana nangya ble. Samajhdar aadmi ko ishara hi kafi hai hima hai. Tabuk je borok rok Roman script bai Kokborok no approve khlaina muchungya, borok bo sio je 99% Roman script bai Kokborok no swina muchungnai borok mangno aro bo. Je tabuk hwnkhe abo kasulaimani bazar. O kasulai thani sabono sabo lai thangmano, abono hino, i je episode abo paithaknani jora sok paikha, tabuk orono espar uspar wnglaina ble. Yang sawi tongkha je satro nwng rikha hwnkhe, porikha rikha nono FIR khlaijaknai. Joto satro no FIR jeduk khlaijago, je Roman script bai swinai rokno joto FIR khlaikha hwnkhe, o dino se Roman script approve ble. Nwng mojini khlaidi, mojini khlaiya. Chwrai rok se approve. Chwrai rok se approve khlai rikha Roman script bai hina. Hwnkhe approve no ble. Nwng ano wahan phalnaisa, nwng wahan gudok chai di hin rohor phano, ang chaya, ang mosdeng se chanai. Nini kok bai ya ble. Tar man tama, I will decide. Ang uansuknai. O jagao kunu political party ni dorkar nangya, kunu nini bosong ni dorkar nangya. Nwng hamjakmani kokno nwng sadi, nwng chajakmani kokno nwng chajakdi, nwng practice khlaimani nwng practice khlaidi. Kok wanjwi script bai Kokborok swikha kang khe porimaya. Roman script bai Kokborok swikha ang porimano. Obo ani bepar. Ang haini bui bo wngjakna. Ang bagna sao, ang khai Roman script ni chajago.